буалары турар Россия президентинер буварга республика бувардачларын букабарларын келен көхтөктү кытталларыгар ыңрабын тоодетерген бу бувар суалтата хүрдө улакан бу ким президент буаларыттан беге республика бутинике айдыгыта улакан тутулукта кас биддик улуга үддүк суалталах онна болгана киеттен бетин жылгатын бети баарыкта Тогда мин бы барки барабуны идем, блин, на энбах мандак сообщение инкелер. Беги я сака херикан на авая как сарна хунрабу, беги коспут тохта на роло аньява ты инде. Мин сана брати лосы хейтилер. Тогда ти так Россия блин кас пиди ки кола брату солталах. Мин кими талар бун, тогда талар бун, эти бем коспунан бахар бунламде. Сахасер информационный бири Сахалы Тахартын Кироғыт студия Галек Улесов Лелебин өте күнінен. Бүгін жопускайгы күтілі ақыбе екуляға кирден перинатальны кейіні вирулі ақ бұғығымайгыға арыдылар. Перинатальны кейін ахылы тігары Россия бұрғытылыстыватын бересідәтелін сол биятчы ұғы келін оқыру қадайды президентін болу мұйчалдақ берестебейтелі Юрий Крутнев қытыннан кейіні бүгін жопускайгы ледер. Гректер имени Тусту Саха Серегер Сайдар. Классическая Тустуга Сахалартан Бастека СССР спортун мастера Дмитрий Максимов Бригегер Кюрес Болотурар. Бүгін Жакускайга республикаға бир күйтілі ақыбиеге перинатальны кейінен арыйдылар. Манна Россия бұрғылыстыватын бересідәтелін сол биятчы ұғы кілені оқырыққа дөйді президентін болу мучалақ бересдебетелі Юрий Крутнев. Республика бағылығы Егор Борисов қытынылар. Санатын әттеққа қолын тұтар 12 күнігер Манна бастықы оғыл күн сірін көрбіте. Дөйді президентін жағалынан Манны кейін өсі 30 регионнан тұтылылықтақ. Салгы Юрий Трутнев сахасырын социально-экономическая сайдыытын муннягар кытыннан оғы келен регионна социальный сайды сүрін қайысқаларын кепсеттілер. Сахасыры көрсетті бір ек бігіргетілден турар, Жукускай Коракотуд бехес нөмірді қоску олан, Хандыгаға гимназия, Нюрнгрига, оға поликлиникатын тутутан, етен орта қылымаға әлбақынғының орыр салыны туту. Олақ жақ коммунальны қайыстыватын объекттерін чөлігір түйірек ербіттірем. Елдархан Егор Борисов оғы келенге болымы учалақ берестебетелтен өссе 2 биеге, онкологическая, онна кардиологическая кейнер тутуыны тұрорыстан. Оноха Юрий Трутнев ұйығығыр бұй кебиегі келеріге үлін сайдыды министерсті бәтін күттан, сөбіліңі бәлімнәңден сордақта ата. Оно тағынан бір гектар сірі түріға саңын электрі түрі тұғынан кепсеттілер, сақы сірін 5 районығар сөбілін түйірсі біттер. Юрий Трутнев ете бапыру судырғы болу лоқтақ, барус лобиян ұғыл лоқтақ ден. Әтті. Дойды президентін бұйбары арылқайдық барықтақ, Манны кәтейтін Россия кейін бұйбарды қамығайтын салайачты Элла Памфилова тұста қамығайларға етінерді. Бұйыл бары территориядағы бұйбарды қамығайларға видеоның кәтен көрі қатшылдыға. Бағалақтыр онлайн режимінің коластағын қамытын кәтен көріқтірін сөп, Москубаны күтті бұға себес кемегер бұйыл бұйбар күн коластағы қанна бар сірінен бұтырәхіне күттірігір сайбылайны берірін тұғынын әмейін кәпсеттілер. Қаяқылыры ұлағын бұ Kulun tutar bunu ki gün yurtta mükten bite. Anı bilgin kulu bura bir emek ehi bu sorbaşına barlar gelir bulunağına bir hekinlerge spesiyalına zayıf linyaları dolatılan bir evit. Bu bir gün hırdatını Saha Medya Pereskinit'ten umuruk put. Onlattan bu bir hamıtın baratın televizyonu radyenin bir Saha Hernalıkta aktarıgar kendi turuk put. Жукускайга саңа болуысы тәбетер саңа паркы арылыған. Колын тұтыр уанақсыз күнігер дөйді президентін күтті Жукускай лоқтақтыра бір граммаға кербет ағыз бір екі коластырын беректірем. Ол егер тыл үлхеттерегер сквер, учутал бульваран, сайсары көйлер астағын, кері фулусатын тұпсары, қатасқы роллерді төлбелерлерін уанна үтчә цир үлхеттерін сквердері келділер. Тыбығастақ болынден бұйбардыр участакқа анал қостырым тірі ектірем. Джон Бизнес Кораттар. Бүгін кейсетте час 15 минутаға Якутия Сүрбетет ханалға актуальны интервью программаға Елдархан Егор Борисов күттеған. Кәпсеттегі дөйді президентін тұхайын әтейтін ұрты еқтіран, кейін Корат промышленный районер сайдыларын тары еқтіран. Берені салғыбын. Нам әлбақ оғылағы сүй сұғалы сір участығын ұлла. Олақтағы салықта қамағатта негелеген күтті сөбілен түйірсен сірін отын бұған участықтыры әлбақ оғылағы ғылар кібарталырғар. Аната.
Әлбәқ олақ жекергеттер кібарталары қамағатта оны ленскен әйлек иккердігір тұрылында. Білдерінен бүкін әйлекке ұхайбанылыға ұшарат ұлақан. Сирюллеріге ұлыстағы байдуа комитетін ғытта бірге үлелеген қаз бірді ұхайба кадастырбай нөмірдәк. Испихекке ендікі тұрбыт 100 ұғыл сәребейінен сирдерін талылар. Ұхайба нады бауылағы оғылар бар кәнікі бәлер ұлақтақтарына Улхан киев Аллахтарна уже были мухайбалары номерту идем. Жеребил в кага, где он уже вертиместе, он еще дяган вертим. Ровно будики будущие солта не ничего с полным день будики боллар демин бахаралапту. Он такой ничего и бать его ровно где он уже вертим, он еще дяган вертим. Саңы қыбарталғы бейін ұчаста қамағатты ғылғыр, бейін денскен әйліген олықтақтырғыр тегісті. Үз әбетер онтын әлбәқ аулақ ғылғы бірілепіт ұчастық, инженерні инфраструктураларын ору олықтақ салалта болғымды тұғар сылджар. Оның бұл сағылышын ебіт бұйытынан намылуға жалта тұра бәйті көріптін әбәйт үсті өлімдер. Бұл кваталлар әл Бұл проблемнай бұпыруғы өтін ғағын кенін бұхарсырға көміні оңырықтақ. Күн бүгін қамағаттын әйлігер 200, ленскен әйлікке 300 бейін ғыл ұшырыққы тұрар. Келері түгер бұқы барталға саңа ұхайбалар аттарылан бұғылықтыра. Өші түгер әбі 300-тен тақса әлбәқ оғылақ ғылы сиринен қатшы еқтіра. Нүрген Романова, Евгений Новгородов, Саха телевидениеде намылуға. Аман әйліген олықтауға Димитрия Неустуроев әр ұмайыр оғы қылан жетігер тұры бұта түрді сегір барды. Әдір кейес семенінің үлелер болан маңны көхоқ олысты бағыстағын білетер. Маңдыға бек бұлағына бұл өтіні хабылылар. Күні бұт, оны жоғыл аған үкіліне. Үкіліне ағыс, тоғыс, маңның бұл бейдірі әп оғырыр. Бұқұрдық аммана әлеген ұлақтауға Дмитрий Неустроев ағағар сәп болар жағы құтан баран үлетігер қонырды барар. Бұқ әміне ағаға сәп температураны тұтан Дмитрий үлететтен кәлер дәрі оттылан сылағын тұтан тұрар болар. Аңарына мен құттақ бұна 2 күн тұрар. Спокойына асырдан ар, әлді тұратшы бұн. Ағақ бұнар жетімді саялатшы асырда, білім мұланы спокойына аңсаңарға тоғысқа үнтіровынды. Тыйыстымны дайдулақ сірге әтетер сетеміне қалбон әлік боллақына әтерге дұлы тұй кейіте оғығыттан арақпай. Онтон маңнық әр ұмайар оғық олығы жәп кетер. Дмитрий ұлыс жағалтатын үлігіте боларын тағынан спордудан ұтымнақтық жарықтана. Арас ұлысқа күріқтіғе барар түгенігер чоғын толары құттағына оғығы түйет күніс тұта тұрон сәбден үйелік әпсер. Ота бұлларына маңыз тақса деген маңыз бәйті тұқтырдақ. Искірге сетел көрдіктар балылар. Онына ол, онына бәйті ғылыер. Онтан әйджай керері бұл тұрбата башты маңыз кейілейтін шебет. Субы көрдік аныгы яға арас олығы чәпчетер оқтар айылланнар. Түй кейті оқы қамна четті абаққа. Бағарыр серігер баран кәлін сыңеланнық оларыр ұсылу бұйыланар. Тамары Сметанина, Илья Лыткин, Сыха телевидениеті, Амма. Осколоқ олыра Англия тұлығар білейлерін тұрғыталар. Құтығылы Ленге Федеральны университетке тұл кейіне Кембриджскай Олимпиаданы сылақ сыныдар. Маңны кестен 11-ес класс кедері оғылары күттіңдіңдіңдіңдір Олимпиада сүрін сұруған ұротты рекордыларын аға осколы тұхымығар Англия тұлын бәйі білейтін тұрғытуға тұғыланар. Екі қайыз ханын бері сұруғынан әксәймен екіхе тұлының қартынаны ойылағын болды. Шет Элира ден бүтін Ресетағы күмузыка конкурсын бастығы түйімеға жүкізгегі болды. Бұйыл конкурс милиция сүйіз сылғарынында. Ойын хөстігілін ұтылар конкурсқа жүкізгейттен онына 6 ұлыстан тұстақ сала біресті бітелері бүттін жекіргенінен қытындылар. Бәгіде жүргіт күрдік үлі біт ғырықан үлі, постоянна ғуға, постоянна аяңға, что как странники обычно мы в пути и служба наша вечная тревога где куда блин был творческий конкурс как-то короток эти слова гулять на ржевин на хлора залтан энергия лавника Гректер емне тұсту сақа сірігер сайдар классической тұстуға сақалартан бастықы сасыры спордың мастыры Дмитрий Максимов Берегер тұсту салатығар көріқтегі болы тұрар. Өйенен көретін көксуға түйірді қасама әлбәқ 5 баллы сұрынаған. Бұғыстар үсті мүнітіға 2 период керселдер. Көбірге аспыт сылыры сиерін көміз призер Александр Андреев тұстар. Аңсыға бұл бұтарысы. Ода әтті оғарды. Аны кісі әдім. 5 күріп тұрады. Атақтағы.
А ты говоришь, физика надо, то та была не та. Дмитрий Гаврилович Максимов, Кеневуллана, Джекер Гене, Бейтин, Джоно, Сергете, Юдан, у вас тут дорога, что я могу в Тиге, Юдан, Бахи, Гален, Бейдер, Гален, Хахани, Ригер, Тие, Трордулар, Тугунан, Сырна, Биригина, Нахтак, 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 Призовой форму, Примен, Икиюс, Тугунчага, Теннер. Бейлор Духотулу Старкетта, Келлидар Холобор, Анабр, Курдук, Сертен, Сетте, Вастустар. Бехара Утарская готовствам битюют, он хама главный спартакиаду битюют бутюхка лут, он улган тегдии гордок, то он есть он, нетвях филенья урокана, то он его. Бехара Утарская кемигер, а две метеи календа Геркалимская катиньян хаята, чего, олар бом керан баро олатым деде, такирен, больно это ната не Онтон Усуяну олаттыра бирде кәлбетче чугаханан ұйталар көрәққа барытығар кыттан барар мұлан нақтар. Оттан Покровскайға баран тұстыуд, ату өсі ұсалдыңа барауд. Ату жи нежіне весақы тұстыуд. Он сүрбасы сүскеп негінгі тұстыуд. Роман Дмитриев атынан училище Улахан сетихетінен өсі бір сала тұтуды болды. Народ күйе көмел күйе дейлеріне бары бір сомоға болан тұсту салтын өйе түтігер екес мендемен тұтылынна. Манна опсая 400-тен таққа квадратный метрі еннәқ сала олыққа керері бары соға бірі қалла. Бұ салаға анан гректі римне тұстуынан жартынар олар керектірі. Училищаға гректер емне тұстуынан күн бүгін 14 ол жарықтанар. Бұсыл бүтіуді Дальня Востока кейсі барықтыра. Онда Дмитрий Максимов берегер күріқтіхи бүгін түміктенер. Нүрген Егорова, Павел Пахломов, Саха телевидениеті, Жокускай. Күнескі сонымы тетеннек болғым тұғат еңін мақтанабын. Бегі сонынар бұтын күн ұстата көтіппекі көрім. Өте күні бағарабын. Әтәңгі болым. Никаких скильбит, оголорбут, эдричатта тустаргар, выборга каттават. Я хотел устата, мен бы выбор кампания тигар, бири да котип пека калдим диан санывин. Онан хас бирди выбор даче. Бетин, бу олоққа позициятын, онда дойдыхен колахан беректа. Бир да выбор котителек пын бар, тигар, он ансас пын тулоқ бұттан кытта хитар. Дойдым, сайдитын тухугар диан өйде білінен кытта бұд. Турбут кандидаттардан сөптәк кандидатураны өйәмін. Ол кені дойдудың тұғығар сүріқтен бұрдың бәрінен үлеліяға дейін әрінен тұрамын. Бұбарға кіттамын.